Malawi Today. Kuti tisachite kuchedwa kwambiri ndimafuna tiyambe ndinu Maulidi kuti tinaona chikalata kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani imene imwina tangotipasani chithunzithunzi kuti pofika ndi chikalata chimene tachokera kuti ndipo chikuunikira kotani. Kalata imene ija yomwe tatulutsa ku nyumba ya chifumu ikukamba za chiganizo chomwe mtsogoleri wa dziko lino Sabita Mutharika apanga makapa nkhani yokhudza bili yomwe inavomerezedwa ku nyumba ya malamulo ya constitution amendment, koma yomwe pakadali pano ambiri ikutchuka kuti CDF bill. Ndiye chiganizo chawo makapa bili imene iwo akana kusayinira bili imeneyi. Chingerezi chake tikunena kuti achita withhold consent, akana kusayinira ndithu bili imeneyi. Ndipo sizikutanthauza kuti ikutumizidwanso ngati ku nyumba ya malamulo kuti akayiwunikirenso. Nkufotokoza kwa president akunena kuti chimene chichitike tsopano maunduna awiri, unduna umene wona za chuma komanso unduna wona za chilungamo akuti akonze ndithu ma guidelines aonetsetsa kuti thumba limene lili la CDF likugwiritsidwa ntchito moyenerera. Mchikalata chimenechi tinafotokozanso ndithu kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino ali ndi chidwi ndithu komanso ndofunitsitsa kuti thumba limene lili la CDF lizigwira ntchito moyenerera. Akati thumba limene lili la chitukuko pazikhaladi kuti chitukukocho chikuafika anthu eni yake Amalawi. Nde atsindika ndithu kunena kuti aonetsetsa kuti thumba la CDF palibe wina amene akubwerapo ndithu kuti apange zoliwononga, ndipo akuti aonetsetsa kuti thumba limeneli likutumikira ndithu Amalawi amene akufunika chitukuko akumadera konse komwe akukhala. Chindunji chake nkhani imene idavuta kwambiri ndikunena kuti ma MP azikhala ndi danga loyang'anamo ndikumaunikira kuti apatitero apotitero. Akamati atuma maunduna awiriwa kuti aunikire ndikuona kuti ziziyenda bwanji. Nkhani ya ma MP ilimo kounikiraku kapena tifufutirethu imene? Pa nkhani imene amene angalankhule bwino ndi Minister of Justice komanso Minister of Finance amene apatsidwa ntchito imeneyi ndithu kuti akonze ma guidelines oyendetsa CDF. Ndiye mwina ndikhulupirira kuti tsiku lina mukazakonzanso program ngati yomweyi mwina mutafunsa chifukwa iwo ndi amene apatsidwa ntchito imeneyi ndithu. Chabwino. Ndipo ndi amene angafotokoze kuti kodi ntchito yakuti ayipire motani. Chabwino. Tathokoza kwambiri Jambulanyina Jere aja ndikulumikizana nawo apa nde tiwabwerese kuti tikhale ngati tikunyamukira limodzi. So mundipase kanthawi kochepa kwambiri kuti tiwalowese mpulogalamu imeneyi. Chabwino mene ndimafotokozera muja talumikizana nawo Honorable Emmanuel Jambulanyina Jere Phungu wa dera la Mzimba South. Tikulandireni olemekezeka madzulo ano. Tathokoza kwambiri ngakhale kugwa mvula kuno komabe tili opezeka ndi chitenti yanklani. Zikoma kwambiri. Tili ndi Kathe Maulidi oyankhulira mtsogoleri wa dziko pompano amatifotokozera mene atulusira chikalata ndikumanena kuti chikuunikira zotani, koma ndimafuna ndibwere kwa inu Honorable kenako tipitanso kwa Benedicto Kondowe kunena kuti mwalandira bwanji chiganizo chimene chachoka
kwa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani ya bilu imeneyi. Tiyambe ndi inu Honorable, mwayilandira bwanji nkhani? Ine ndayilandira bwino kwambiri. President apereka direction yabwino kuti anzathu a Ministry of Justice komanso a Ministry of Finance unikire ndondomeko kodi amendment imene isayinidwe pakufunika kuti pakhale muchizungu supplementary action yeniyeni imene zichitika pa ground. So ndikuona kuti president apereka guidance yabwino komanso ndayamikirenso bwana president kuti within 21 days chinthu chimenechi apereka decision pakanakhala ena akanangochisunga basi peti zingoyembekezera kuti zangira yankho koma papa president apereka yankho nthawi yake. So ife tachilandira. So muyembekeza kuti zimene mumafuna pobweresa bilu imeneyi zikwanalitsidwa ndithu kwambiri. Ifa malamulo a dziko lino la Malawi akuti pasadanga kuti president akapereka maganizo awo choteremu timadikira 21 days kuti ite. Ikatha 21 days tili ndi ufulu ngati member of parliament private members bill kukayibweretsanso mu chamber muja, ndipo ma MP akaona kuti nchoyenera kuti chimene chidutsenso chikadutsa chikapitanso kwa president. Malamulo akunena kuti nthawi iyi sakuyeneranso akuyenera kuyisayina basi, ndipo tili nchikhulupiriro kuti anzathu a Ministry of Justice komanso anzathu a Ministry of Finance athamangitsa kuti zimenezi zichitike mwachangu kuti sisapange affect china chilichonse. Zikomo kwambiri. Akondowe ndimafuna mubwerepo pamenepa mwayilandira bwanji decision ya president pa nkhani ya bilu imeneyi? Samangazi mukuziwa bwino lomwe kuti tinali gulu la anthu amene adalembera chikalata amthalika kuti bilu imeneyi asayivomereze. Titaona kuti titakambirana ndi Legal Affairs Committee ya nyumba ya malamulo ndikupereka nkhawa zathu komanso ma recommendations amene tinayang'ana amene maiko ena akuchitira ku Kenya, Zambia, Uganda komanso ku East Asia. Ndikuona kuti nyumba ya malamulo yapitirirabe kuvomereza bilu limeneyi idapempha kuti iwo asavomereze. Ndiye pamene timaona kalata imene Mayi Maulidi amatulusa kuchokera ku nyumba ya chifumu tinali wosangalala chifukwa ndi zimene timafuna zichitike kuti bilu imeneyi isavomerezeke pa zifukwa zimene takhala tikunena kuonapo Chambulanyina Jere akhala akudziwa nkhawa zathu pa bilu imene inatumizidwa kwa president kuti akasayinire. Ndiye mwachidule tinene kuti tinali wosangalala kuti a president sadavomereze bilu imeneyi. Mwina kuchitengera chinthuchi kwa mwina amalawi ambiri amene satsatira za malamulo kuti zimayenda bwanji, kukhazikitsa malamulo zimayenda bwanji, akamamva anthu awiri inu mukukondwa pamene pambuyopo anthu awiri nonsenu tidabweranso pano mmakhala ngati musemphana malingaliro, pakumakhala kukayikira konena kuti ndiye pamene pa mathero ankhani akhala otani. Mene Achambulanyina Jere amafotokoza apa akuti maunduna awiriwa akaunikira chipitanso ku nyumba ya malamulo akakachivomera a president alibe mwayi wina uliwonse koma kusayinira kuti zikhazikike moteromo, kotero zomwe amafuna zikwanalitsidwa. Inunso mukunena kuti mukondwera chifukwa zimene mmanena zamveka. So mathero ankhani ndi otani makamaka? Tiyambe ndinu Akondowe. Zikomo kwambiri Bambo Mangazi. Pali zinthu ziwiri zimene amalanga kuyenera mvesese zimene Honorable Chambulanyina Jere amafotokoza ndi zinthu zimene zikupezeka pa ndime ya 73 ya Constitution imene imafotokozera ndondomeko ya mabilu kuphatikizapo mawu amene pa Chingerezi cha malamulo timati assenting, kuvomereza bilu kuti ikhale lamulo. Ikavomerezedwa ndi kukhala gazetted ndiye kuti bilu imene lamulo limene liyamba kugwira ntchito. Koma ife sitikufuna tikhazikike kwambiri pa assenting kwa chonena kuti mukamakambirana muzikambirana content imene mwapasidwa.
content imene nyumba yachifumu yapereka ndiyonena kuti a president apanga withhold consent nakutchulamo za assent ayi. So zinazo ndizonena kuti tiwona kuti maunduna awiriwo ndi ntchito imene apasidwa ayendesa ndondomeko zotani, chifukwa tikayendera assenting pa ndime ya 73 a president amayenera kupereka zifukwa posati directive ayi. So ndifata ndikunena kuti tichenjere kwambiri tiwone kuti content imene iri statement ndi chani, chifukwa statement sikupereka zifukwa zonena kuti parliament iganizirenso. Statement ikupereka directive chimene maunduna awiri, unduna umene umayang'ana za malamulo, unduna umene umayang'ana za chuma upange. So tikuyenera kusiyanisa pamenepa. ndisanabwere kwa inu Honorable Jere, Mai Maulidi, ndimafuna mungobwerapo pamenepa kunena kuti mmene akufotokozera Benedicto Kondowe akuti a president apereka directive koma sadakambe zifukwa. Mukhonza kuti gaira kuti achita motero chifukwa chiyani, amayang'ana chiyani popanga ganizo limeneli? Mwina nkhani yokhudza zifukwa mwina funso limene litaperekedwa ku nyumba ya malamulo, chifukwa mwina sinafotokoze kumayambiriro kuja kunena kuti zomwe zachitikazi ku nyumba ya malamulo adziwitsidwanso. Ndiye mwina funso limene litapita ku nyumba ya malamulo, koma president samayenera kupereka zifukwa yayi. A president zomwe zachitikazi imatchedwa kuti executive decision. Ndiye samayenera apereke zifukwa mukalata yomwe atatulutsa dzulo. Ndiye mwina ngati pangakhale nkhani yoti wina akufuna adziwe zifukwa kumatumizidwa kalata ku nyumba ya malamulo, mwina mutafunsa kumeneko. Ajere, mukuimva bwanji nkhani akunena kuti padakali pano tiyang'ane kuti chinthuchi chabwerera pa tebulo la president, mwina tisayang'ane patsogolopo, koma mukamayang'ana mmene ikufotokozeredwa nkhani kuti pakufunika kuwunikiranso, koma inu muli ndi chiyembekezo kuti zimene mmafuna zibwera, mwina hypothetically powunikirapo atachosamo zimene mmayang'ana kuti phungu azikhala ndi mpata wowunikira kagwiritsidwe ntchito ka CDF, mukondwera nazo ziyenda bwanji pamenepo? Mukumaziona bwanji mbali imeneyo? Ndinene kuti lamulo tikalidusisa lapita kwa president. President makodi ndi malamulo imene amanena anzanga Kondowe, section 73 ikufotokozera kunena kuti president amayenera kubweza, ngati abweza amayenera kubweza kwa speaker ndi zifukwa imene abwezera lamulo limene lijalo. So pakali panopa ineyo ngati mover wa bill manager, because it was private members day. Yes. Pakali panopa chifoti ndili kumudzi sininakhalepo ndi mwina speaker adiyimbira kapena tikapita kulilongwe tikakhala ndi access yonena kuti tione zifukwazo. Koma malamulo omwewo constitution ndi amene timapanganso highlight kuti zifukwazo tikatiziona tikayenika kutsatiraso lamulo limene linena kuti 21 days ndikukhulupirira limenezo ikakhala kuti adutsaso. Ndikhulupirira kuti mamembers akaona kuti choyenera kuti chidutse chikadutsaso, ndipo pamenepo likakhala lamulo kuti a president akakusaina kasi kuti zatheka na zimene timafunazo zatheka, zimene amafuna Akondowe zatheka. Ndikhulupirira kuti nthawi imene yonso ansathuso Minister of Justice komanso Minister of Finance azakhala kuti zonse zoyenera kuti achita. Kuteroku zimene akufuna awo ndikukhulupiriraso panopanso ngofunikaso ngati anzathu Akondowewo azipitirizabe kuyankhula naso ndi anduna a finance ndi a justice kuti maganizo amene anatipasa ifeyo aja awapasenso kuti mmaguidelines muja mu ma-interest awo onse ayikidwemo, kuti a president chimenecho chikamazapita cha amendment, constitution amendment ndi ma-guidelines a president akaone zonse, akaone amendment ija, akaone ma-guideline aja, akaone kuti kodi zinthu zimene zikuyankhulana, zikakhala kuti zikuyankhulana
ndikuti background paja paenda bwinobwino so tiapangeso encourage amaSSO kuti apitizebe kupanga engage a justice komanso anzathu a finance kuti mkhawa zawo zonse zilowe mmenemo zikalowa mmenemo kuti ndife tikamakadutsisanso cha amendment chathuchi zikhale zikuyankhulana ndikuti zonse tiyendera pamodzi ngati amalawo. Ndimafunsa mongopenekera hypothetically poyamba paja kunena kuti inu ndi amene mudabweresa biluyi mnyumbayi ili m'manja mwa maunduna awiriwa kuti aunikire mkatikati mounikira mwachisanzo achosepo mawu onena kuti MP should have oversight ndikuyika kuti MP should be notified kuti muzingodziwisidwa koma musamaunikire. Mukondwera nazo zimenezo chifukwa ndikuyang'ana process iyi kuti ikhonza kusintha chinthu chimene chinalili ndikubwera chosiyana. Ndikubweretsa maganizo onena kuti mwina maganizo amene ambiri ali nawo kuti ma MP isakhuzenso CDF iyi zimene mwina ambirinso ku nyumba ya malamuloko sangakondwere nazo. Mungayione bwanji situation imene? Ndiona ngati kuti 21 days sikali ngati ma MP ndikukhulupirira kuti tikumana budget session around mwina mid February sikutali is about 30 days from now. Ndiona ngati kuti tisayankhe zinthu zimene zoti sitinazione ndiona ngati titakwitsa titakuapotoza amalawi koma chinthu chimene mwachiona ndi chimene anthu nomutha kukambirana bwinobwino kuti chatuluka pachotere mdedi tani ndiye kuti tipange debate zinthu zoti sitinachione ndiona ngati titakwitsa tiapotoza amalawi. Ningopezerapo mwayi akondowe inu poti ndikatswirinso wankhani za malamulo pali kuthekera konena kuti chinthu chimenechi chili mkati mounikidwa ndikutembenuzidwa ndikuoneka mosiyana ndi mwina mmene mumabwerera poyamba nkumanena kuti apa sizinayende bwino sizinayime bwino ziyime motere kapena maunduna awiriwa akamamaliza kuunikira chikuyenera chionekebe ndi mfundo zomwe chinalili poyamba. Chimene kuti chimene maunduna awiri akuyenera achite mogwirizana ndi statement imene yachoka ku nyumba yachifumu ndi kukonza ndondomeko ma guidelines. So ma guidelines ndi amene atafotokozere kunena kuti kodi CDF iziyenda bwanji nanga ma roles ama stakeholders osiyana akhala wotani nanga ndalama kagwiritsidwe ntchito kakhala kotani accountability yonse mwina zikhala mmenemo. Koma chiyembekezo chathu ndichonena kuti monga amene president akhala kunenera nthawi zonse kuti akufuna CDF likhale thumba la Malawi. Iwo akufuna CDF likhale ya Malawi kutanthauza kuti ife ona kuti mpremina jere aphungu a nyumba ya malamulo komanso anduna awiri oyang'ana za malamulo ndi a finance sonse tikamakonza ndondomeko zimenezi tiyang'ane kuti tikwanirise kuti CDF ilikhale thumba la Malawi. So tikapanga zimenezo tikukhulupirira kuti tikwanirisa zimene a president akufuna koma zimatheka ndithu kuti pamene ndondomeko zikonzedwa wina wayikamo zina zimene mwina zitha kusemphana ndi zimene a president akufuna zimatheka. Chabwino nthawi yathu 5:30 mkatikati mwa Times Talk pano pa wireless ya Times tukambirana nkhani yonena kuti CDF bill imene tikumangoyitchula kuti CDF bill tsopano kuti ambiri titsatire bwino lomwe mtsogoleri wa dziko lino sadasayinire bill imeneyo ndipo chikalata chimene adatulutsa ku nyumba yachifumu chikunena kuti apereka mphamvu kwa maunduna awiri nduna ya zachuma komanso unduna wa zachuma komanso unduna wa zamalamulo kuti aunikire nkhani imeneyi ndiye kenako pambuyopo ibweranso. So tikufuna timve ndemanga zanu kuti mukuona bwanji mmene ikuyendera nkhani iyi komanso mwina chitsogolo chake muyembekezera chotani pa nkhani imeneyi. Tatimbireni foni 0998475904 komanso mukhonza kutumiza SMS ku 1895. Tili ndi olemekezeka Emmanuel Chambulanyina Jere phungu wa dera la Mzimba South amene adabweretsa nkhani imeneyi ku nyumba ya malamulo koyamba. Tili ndi bambo Benedicto Kondowe amene ndi mkhala pa mpando wa mabungwe omwe siyaboma amene amatsatiranso nkhani imeneyi mwachidwi komanso tili ndi Mike Cathe Maulidi amene ndi mneneri wa ku nyumba yachifumu. Timve ndemanga zanu 0998475904. Halo
Hello. Bana mangazi maziva masabani. Ndaswera kainuyo. Ndaswera bwino. Tudziweni komanso mene mutimbira. Munchaka cha pavano mukulankhani ya Mateyu kwa winde kwanduwa. Tikulandireni ajuwa Mateyu ndemanga yanu kuchokera kwa wimbe madzulo ano. Ndamanganga mwene mutsindifa ndipokoso kukwafula. Ndamanganga ndinena kunena kuti zimene achita president takondwera nazo kwambiri zedi posasayinira bilu imeneyi. Chifukwa zimaonetsa ndithu kana inali yothamanga kwambiri zedi timaona machene members kujeni private bilu imene momo mmene amabwerera parliament. Koma bilu iyi inali yothamanga kwambiri zedi tinamva akhondoweyo ndazi zawo mene ndithu akukana chene akukabe pambe ku parliament kuti mwina makesambo kulowa mwachangu. Koma zinaonetsabe kunenera zati members parliament sanafuna kumva azathu ngata maseso awo kuti akutitani maganizo awo. So chinthuchi tinaona kunena kuti akambirana osaphungu onse kuvomereza tinaona phungu onse otsutsa olamula osakujowa parliament muja ndithu kusonyezanira kuti chinthuchi ayiwa makhalabe ndi pakitikena kake kamene iwo amachita amayikako mkono wawo ndithu. So president posasayinira bilu imeneyi nkunena kuti maundu nawo awiri akhale basa akambirane palibenso zoti ipiteso kumeneko kuife takondwera ngati panthaku muzi kuti CDF imeneyi kamabwera tizionetsetsa zilipo mafumu ndi makhansala chifukwa ma MP amaphangira kwambiri zedi amaona ngati njira yawo imeneyiwo amapezeraponso mabenefiti wawo kapena njira yawo yomachitira kampeni. Timamva kuti ma MP ntchito awo ndikupanga malamulo ndi zina zotere ku parliamentiko. So bill imeneyi imene kusasayinira kumene sanasayinirawo chimene president achitira kusayinira takondwera kwambiri zedi ndipo tayamikira pali na president wathu lero tine abwerati zimene ife timasondole koma ulunde disongoleti wobwera kusinthika tate ndi imene muja analili kuyamba pachako. So machidwe tingonena kunena kuti tikufunaso kuti mwina make adzikanenaso zomanena kuti ayi tikufuna ibwereso kawiri president asayinire ayi. Ma-MP achimvetsetse kunena kuti pali zinthu zina iwo angatayikapo mikono cheni machene maganizo awo pali zinthu zina iwo sadzimvetsetse ngati ma-MP nchifukwa chani afuna azilimbiraso akati kwamba chena jambo tete akunena kuti ayi angatiwo nduna zathu zikakhala pasi nkukambirana ndikufunika mwachangu kuti ifeso mwina make tionete kuti tingathopanga banji chimene akuthamangira kumeneko konchiyani chilipo china chimene akuchifuna sitikufunaso zimene zozo bilu ikhale choncho amene sanasayinira president zikhale choncho zisasinthaso china chilichonse tione chitukuko kumadera mwathu tione kusintha madera kwathu zitithandizira kwambiri zedi mwina maganizo anga ndiyambe moteromo. Ndathokoza kwambiri kutimbira foni wawo. Ndathokoza kwambiri zedi muchaka chatsopano tikufunanira time kumeneko chaka chabwino ndithu tikumapulogalamu anosabwinonso. Zikomo kwambiri inunso chimodzimodzi. Zikomo 26 minutes to 6 mkatikati mwa time stock. Bambo Alex Chanthunya amatimbira foni kuchokera ku America. Tikulandireni Bambo Chanthunya madzulo ano. Zikomo kwambiri. Ndemanga yanu pa nkhani imene tikukambirana. First thing that I wanted to say, ndifuna ndiyamike kwambiri mwauza Mai Maulidi akalithokozere kwa President His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika kukuta moyo. He is doing a very good job on that. Because as the president, you need to see kuti izizithandiza Malawi kabila sizithandiza Malawi. People who voted him as a president, he need to decide on the national issues. So actually, I'm so happy and so excited kuti the president is taking a decision and is taking a ayikapo maganizo ako na uroke izizi zitendidikirika nkhale parliament yadutsa koma ndifuna ndizone series ndi manjira imene kuganizira akatithokozere kwa president. Chimene chimene ndifuna kunena nchonena kuti as you know kunena kuti the president has been exposed. He has been in different countries. He know how these things runs. Ngofunika kuti ndrama zaboma, it's his constitutional right to protect the citizens. So for that fact, akunera pangitirize chuma yathu chaboma nkhani ndionena kuti mwinaso tingopempha kuti munjira zina zimene president apa ka direct ministry mwina ayikepo kunena kuti ndrama zija zikapita ku district zizapangidwa audit with the external auditors.
kuti azizabwera nkuzayang'ana because amangazi ndalama zaboma zabedwa kwambiri, and that's why anthu ambiri akukana kuti ziyendeso mene zimayenderamo, and that's why pano anthu ambiri akusangana kuti I think there will be a relief. What we need is we need an external auditors to come. Mwina president akapereka directive apereke noti zikhala external auditors kuti azizayang'ana ma district ndalama zozayenda bwanji zikapita ku district. Komanso tiyamike osamayamika munthu atapita Minister of Finance, Honorable Mwanamveka, he's doing a very good job. And I know when zetimanena kuti ukamasankha anthu uzisankha anthu odziwa ntchito, this is actually reflecting what we have been saying. Because you look at kuti even panopo chimanga chimene we're talking about 40,000. Pene timavota 3 months ago in September, anthu atakowa kumene timagula pa 100,000. But what have he done? Abwera ndikupanga physical policy yabwe. Right? So I'm sure and I've got confidence in Honorable Mwanamveka kuti he will take the advice, he will take the directive from the president to implement this bill kuti chikhale effective. Zionetse change ma constituency mwathu. Ndiyamike kwambiri. Komanso mmene zimakhalira suti kwa ine ngati ine sizikachilendo kwenikweni. Because even in the United States, ndalama zimapetedwa ma district, ndalama zimapetedwa pa council, koma ma senator athu samakhala kuti asusume because samakhala sipanga approve kwinapo. Saka mpazipange solid yomweyo. Saka mpagwiritse ntchito yomweyo. So ndilichikhulupiriro kwambiri kuna kuti Honorable Mwanamveka and Jack Muhangu, Honorable Minister of Justice, they will make sure and they will do a right job. We have seen what they are doing. They have started very well, and we have got confidence in them. And actually, what I can say much, what I'm so excited about, bravo to His Excellency, the Professor Arthur Peter Mutharika. And so, I really think I'm so grateful about that. Zikomo kwambiri. Tithokoze kwambiri amene wa Alex Chanthunya kuchokera kwapereka titenge ena amodzi pa line pa. Hello, Maswera Mangazi. Ndaswera kainuyo? Ndaswera. Tudziweni komanso amene mutimbira. Mussolini kumpala kumulaji. Tulandireni a Mussolini ndamanga yanu. Ndemanga yanga tili motere. Maipi athuwa ndi anthu osakonda Malawi amene anayika pampando. Chifukwa akoti ananena kuti thumba limene lilipite kumakhansala. Iyo chimene tikukakamira iyo ichani. Kusonga kuti mkatimu amasusamo. Tiyerekeze kwathu kuno tinanje pia thumbiyomu. Nthawi ya kampeni amakoza kukhala ndi khansala uja kumapanga kampeni anthu achaka ngoti apambana. MP uja amalowera kudana ndi khansala uja tolinga thumba lija alifasireka aziyendesa ekha wakhala kupatulamo azibamo ekha khansala uja amausiya kumbali. Leno ndifuna ndiyathokoza president athu ulendo unodwabwera imphamvu ndithu yokukonda Malawi. Chimene chinayika isi pampando kusonyeza kuti akutipwanirisa. Wapempha president akalole mbabazi kuti mwina asindesa maganizo kuti bilu ya akasainire zimenezo zisatheke. Ndikwathokoza president nsupa ntima asavomere zimene tikufuna Malawi. Anthu achatu amatibera ndalama zathu za misongo pamene ife timayika pampando wakuti atipange chitukuko koma mizi muno chitukuko madera mwathu simachitika. Futika ngomuyika pampando pamapezeka kuti iyeyo amakhalapo ali osauka koma kupezeka kuti kungothatha kachiwiri kukhala biliyoniya. Pamene amene aini ziko aini dera amene kufusowa chitukuko tikukhala be anthu osauka. Ndipo a president athu amenewa Mulungu adalise komanso aesese ndi tubiri imene asasaine ndi imene pamene pa Amangazi. Ndathokoza kwambiri kutimbira foni. Zikomo kwambiri Amangazi. Pa 1895 akuti president wachita bwino kukana kusaina chifukwa ndikuona kuti aphungu ambiri akufuna kuti azitafune ndalamazi Wasted Office Baraka North. Uthenga wina ine Ephraim Kwalimba kuno kumwanza kwa Chimbwinda. APM sadaiponye ndi wamkulu akudziwa chomwe akuchita ngati Times Radio. Tathokoza kwambiri. President sanalakwise ndipo achita bwino 100%. Aphungu zisawakhudze ngakhale mpang'ono ine MJ Machemba Zomba Malosa. Tathokoza. Mutharika achita bwino kusavomera bilu imeneyi chifukwa ndalama zikanapita m'matumba mwa ma MP malo mopita kumadera akumudzi. Ine Stanley Kaipa kuchileka. Ndimafuna Honorable Jere muyankhulepo
makomenti amene tikulandirawa anthu ambiri akukhala ngati kuti anada kukhosi ndi ma MP kuti ndi amene amadya ndalama ya CDF chitukuko osamaoneka. Mumayimva bwanji nkhani imeneyi? Kapena mukamamva makomenti amenewa mukumalandira bwanji? Zikanakhala kuti ma MP amaba ndalama, bwezi ma MP wonse anamangidwa. Akanakhala kuti ma MP amakhudza ndalama, ma technocrats akanalola kuti MP angopita scot free. Koma zitakuthekadi kuti ena mwina madera ena ndalama zimenezi mwina anthu samawuza amene zimayendera, zimenezi tikonze ngati simateromo. Koma akanakhala kuti ma MP amabadi ndalama, munthu omangidwa koyambirira akanakhala MP kuti anamangidwa kuti anamangidwa. Ndipo ndilineponso pano pa nkhani ya CDF, MP salemba cheki, salemba ndalama, sagwira ndalama zilizonse. Iye ndi mtsogoleri wa constituency, ndi amene amatsogolera constituency. So amayenika kukhala wodziwa zitukuko zimene zimachitika dera lake. Komanso ngati MP kuti asankhidwe amanena kuti ine nzapanga izi. Chifukwa cha fundo zakezo ndifake anthu amamuvotera. So modula tisakunena kuti motero. Zikomo kwambiri. Kondowe mwina mukhonza kuyankhulapo pa nkhani imeneyo, ngati amabungwe advocacy ili mkatimo, kuunikiraponso kuli mkatimo, komanso mwina mmene mumachitira ma research anu pa ground, muona bwanji ma comments amene akubwerawa? Is it fair to the MPs kumachita conclude kuti anthu amenewa amaba ndalama ya CDF ndi a president achita bwino? Tinene kuti tikufuna tiyikire umboni onena kuti ma MP amaba ndalama, koma message ndiyonena kuti anthu ambiri amene apereka ma comments sakugwirizana nazo zoti ma MPs akhale ndi gawo lenileni loyendetsa ndondomeko zimenezi. Ndipo ikadakonda ona kuchambula nyina jere achimvesese chimenechi kunena kuti kodi lamulo limeneli likanalipitisa kwa Malawi akanalivomereza kuti likhale mene nyumba ya malamulo inapangiramo. Chifukwa Malawi ambiri akukana kuti aphungu asamayendese thumba limeneli. Ndi zimene ife takhala tikunena kumbuyo konseko kuti private members bill ndiyovomerezeka m'malamulo. Koma statement imene tatulusa lero yachenjezanso kunena kuti ndi njira yonena kuti tikuyenera tikhale wochenjera kwambiri, chifukwa anthu ochepa atha kumapanga malamulo amene gulu la anthu ochuluka kususana nalo. Lamulo limodzi limene likanakhala lamulo limodzi limene tikukambirana. Mwina ndikonze. Dikirani kaya amalize ndikupasani mpata. Ndikupasani mpata honorable, ndikupasani mpata. Akondowe 20 seconds. Akondowe 20 seconds tamalizani. Yes. Chifukwa chonena kuti private members bill ipo makhala mpata woyankhula ndi Amalawi. Yidakhala government bill ya boma, Amalawi amakhala ndi mwayi wokusidwa ndi kupereka maganizo awo. So mwachidule tikuthandiza kunena kuti ma comments amene akubwera apapa akusimikizira kunena kuti Amalawi ambiri sakugwirizana nazo zoti aphungu a nyumba ya malamulo ndi amene aziyendesa thumba la CDF. Chabwino. Ajere, honorable Jere, mumayankhula mati abweresa nkhani ina. Ndimafuna ndikonze ndi constitution ya Malawi munomo imene inapangidwa kalekale ataona kuti nkoyenera kuti boma palokha pena litha kubweretsa biru, komanso constitution inapanga recognize kuti achambula nyina amasankhidwa ndi anthu akumudzi kuyimira anthu amene apanga mafoni awawa ndi anthu selected few. Koma anthu amene ine anandipasa mandate ya anthu 20,000 kwathuko, nditawauza mfundo zanga anaona kuti uyu ndioyenera akatiyimire. Ndifukwa chake ataona ntchito za chitukuko zimene ndikupanga dera langalo, moti zimene ndikupanga panopa mtati mupite mukapange survey ku Mzimba South kodi zitukuko zimayenda bwanji mzaka zapitazi zaka 5. Akuwuzani kuti amene uja ifeyo tinamusankha
chifukwa cha danga lake pa nkhani ya chitukuko. Lero kuti mumuchoseponso jambula nyina poyang'anira chitukuko cha mdera mwake, ndikuti mukutanthauza kuti ntchito yanga tsopano ndisamuke kumudzi kuja, ndisamuke kumudzi kuno, ndizikakhala ku Lilongwe, ndipeze nyumba ku Lilongwe ndikumene ndizikhala, anthu onzaonanereso nawo mu 2030. Sindikukhulupirira kuti anthu amene azandivoterayi, koma anthu akufuna kuti ndipezeke pa ground, ndikhale nawo zitukuko zimene zikuchitika mdera langa, inenso ndizitengapo gawo, ndizidziwa, koma osati ndizigwira ndalama za chitukuko ayi, koma ndizidziwa, nditengepo mbali, ndizikhala nawo limodzi anthu aja. Muzonse zimene zabwino zimene akukumana nazo ndi zoyipa zimene akukumana nazo. Lero Akondowe sangayime kunena kuti yayi private member sangabweretse kukonza lamulo pamene malamulo a dziko la Malawi akuvomereza kuti ndi government komanso ndi private amene athu abwereza zimene. Pamenepo kuti makufuna ndikonze chifukwa Akondowe athu asocheretsa Malawi kuti tilibe mphamvu zobweretsa zimene. Mphamvu tinazo zinayikidwa kalekale ka 1994, so lero sangayankhule zimenezo. Chabwino, pamveka pamenepo 0998475904 ndi pamene mungayimbe kuti timve ndemanga yanu, komanso mukhoza kutumiza SMS ku text line yathu 1895. Timve awa kuti auti bwanji. Halo. Mwaswera bwanji wa? Taswera mnokeno nisawanga. Daswera, tudziweni komanso umene mutimbira. Kuno kutyolo kwa Vumbwe. Ndi ndani kwa Vumbwe kutyolo? Moses Njom. Ulandireni a Moses, ndemanga yanu. Netu ndemanga kugani mimi mabwezesani. Ndikuona ngati Akondowe kwambiri akhale ndi mtima ulole. Kutengera ndi kuti amene ali mtsogoleri pano ndi profesa, pamwamba pa usogoleri masomphenya aje zimene analonjeza ndi zimene akufuna kuti zitani zichitike. Ndiye ndikuona ngati kwambiri anthu osusawa akhale ndi mtima sona kuti dasakidwa kudya kwathu ndi anthu osakutiyang'ana ife, mmene afotokozerewo zikusunzana kuti kudya kwawo kuzituko kumene zimayenda zikuyenda, koma madera ambiriso ndinati ma-MP ambiri samatha kulondoza kumala zitukuko. Ndi ganizo la boma ndikuona ngati kuti ndilabwino kwambiri, ndipo Mulungu apitize kuti dalisa komanso adalise a president athu kamba masomphenya amene alipo. Ma-MP onse anaonekanso ngati aboma komanso ngati osusa anachivomereza chinthuchi. Komano kwambiri mmene ndikuona kaona kuti ma-MPwo nawo salangochulukapo kwambiri ndiyera anakhani mtima ulole kuona kuti chinthuchi aziyendesa anthu ena, iwo azingoyendesa madepartment yawo okweza malamulo ndi zina zoteronso. Chabwino, ndathokoza kwambiri kutimbira fone zikoma kwambiri. Nthawi yathu 11 minutes to 6 mwina titenge awiri pa line, kenako tiwerengenso mauthenga angapo, kenako tiwapase makosa nawa kuti ayimalize nkhani chifukwa nthawiyo nde yapita. Amangazi kuthandiza sumakakamira thumbalo awasire makhansala awo, nawonso alephere okha kuthumbakotu kuli supu kumeneko. Joe Phiri Chiranga West Chiradzulo, tathokoza kwambiri. A president achita bwino makhansala ndi omwe timakhala nawo kumudzi osati ma MP. Bravo APM, ine taona odala kuno kubangwe, tathokoza. Chimene waona munthu wamkulu atakhala pansi wang'ono atayimirira sangachione. Sopano Amalawi anangozolowera kulubwalubwa, ine Maigama Mzuzu, tathokoza kwambiri. Achita bwino kusasayinako ayambe ayibweza akayiunike kaye bwino, asathamange magazi. Ndine F Chikweo kuno kubalaka, tathokoza. Anderson Chombo kunkhotakota akuti a president achita bwino. Halo 0998475904 ndi pamene mungayimbe kuti timve ndemanga yanu, komanso tikulandira ma SMS kudzera ku text line yathu 1895. Halo. Hello. Mwaswera bwanji bwana? Hello. Halo, mwaswera bwanji bwana? Daswera mtawaja bwana. Daswera, tudziweni. Daswera munogana bwana. Ile ndiamo Sigama kusimba Mzembe.
Tulandireni agama ndemanga yano. Ndemanga ndiyo kuti ipanga la president osana la kuite kupana bilu vile kuisaina ya. Chabwino. Chifukwa popo maembe ambiri apeza kuti mwayi kwambiri amangolonjeza chimanga chaku kwanisa ya ndaka tikafika na sisi mwa. Ndi anthu kunoko timakhala kuti wavota nadalira kuna adathandizapo mwina adati ndikusintha koma apeza kuti dera tili kusintha pang'ono pakapano paya olupuka kunoko kumpoto kumhembe kunoko. Zambia nangolonjeza koma palibe chichitika apo yayi. Chabwino. Ndiyeno apo wa president onzo asana kuti apo kungabe thumba limene lolo kuna ngati othenga dinga pakasa akana apasa iwo anawaendese kuti one ipo tasabatiuse iwo. Ndathokoza kwambiri kutimbira foni. Zikoma kwambiri. Nthawi yathu yapita ndimafuna ndikupaseni a minute 30 seconds each kuti muimalize nkhani. Tiyambe ndinu akondowe muimaliza bwanji? Kwa ife mawatu omaliza ndionena kuti a president apereka direction ndi udindo watu onse kuthandizira kuti direction imene yaperekedwa iyende mwachilungamo komanso kuti amalawi akhale ndi mwayi wopereka maganizo awo pa ndondomeko zimene zidzakhazikitsidwe. Tikudziwa kuti maembe aphungu a nyumba ya malamulo ali ndi udindo monga mmene takhale kukunenera ngakhale muzikata zathu apitirizebe kupanga oversight, koma ngati amabungwe makamaka mgwirizano umene wakhazikitsidwa pa nkhani imene sitikufuna kuti aphungu azikhala ndi gawo lomapanga approve ma projects kapena ndalama zokhuza ma projects ayi. Iwowo ali ndi mphamvu zawo zimene zizosindikizidwa mu constitution kale kutumikira anthu adera lawo, kupanga malamulo komanso kuyang'ana mmene boma likugwirira ntchito kuphatikizapo makhonsolo. Ndi tikadakonda kuti udindo wawo ukhale umene wosati kupitirira pamene papa. Zikoma kwambiri. Honorable Jere muimaliza bwanji nkhani? Tithokozeso naneso ndithokozeso a president kachikena kunena kuti apereka direction tipempha chabe a minister of finance, a minister of justice kuti apange ntchito imene apatsidwa. Ife tikabwerera ku parliament mu February tikaona malizons amene president anena poibweza bili imeneyi ndipo tikatsatira malamulo. Ife ndokonza malamulo timene kotsatiraso malamulo akatiuza kuti otsatani chilowelani apa. Zimenezo ndi zimene tikapanga ife zokomera amalawi amene ifeyo timawayimira, sitimapanga chinthu chodana ndi amalawi koma tipange chimene amalawi atiuza. Ndikupitiraso kuti mamembers panopa ali m'mafield ali m'mavillage akufunsa anthu kodi zimenezi zithokaenda bwanji. Ndikuti akamabwera mu February azakhala kuti ali ndi mayankho amene amalawi enieni amene ali background amene anativotera akuyankhula pa nkhani imeneyi. Ndipo chimene tikapanga chimene anthu amalawiwo akuyankhula amene amatituma ifeyo. Zikoma kwambiri. Amene wa Honorable Emmanuel Chambulanyina Jere phungu wa dera la Mzimba South, komanso tidali ndi Benedicto Kondowe amene ndi mkhalapa mpando wa mabungwe omwe saboma amene amatsatira nkhani yokhudza bilu imeneyi. Kumayambiriro kuja tidalinso ndi Maikathe Maulidi amene amayankhulira nyumba yachifumu komanso mtsogoleri wa dziko lino. Tithokoze kwambiri nonse amene mumatiimbira foni komanso kutumiza mauthenga ngakhale sidalandira zonse ndikuwerenga mauthenga onse amene mudatumiza. Tikumanenso mawa kuyambira nthawi ya 5 koloko madzulo pamene tibwere ndi programu ina ya Times Talk. Dzina langa ndi Chimwewa Mangazi. Pa 6 o'clock nkhani mwatsatanetsatane mchichewa, koma ndikusiyani ndi nyimbo imene adayimba Bire Kaunda akuti ukhale cheru.